Eisiau bod yn fawr, sy'n gwasgu gwledydd bach i'r llawr. Wyll gen I fod yn fach na bwli mwy sy'n actio fel crach. America dos adre i sortio gos eitha, lle lluchiad y bwysau sathru risa. A dim bod ti'n gwybod yn well, ond y reactio ar ei holi o bell. Er ddiwylliant o'r gwariant a statws a gyddas a gorfodaeth a gormes. Mae fi yw'r bismos i'r hoi'r ennis, I wledydd pergrys ac torri'r gyfraith. Ffaith yw mae fi yw'r gobaith a'r gyfraith. Gobaith I bel ar bob iaith ar y ddaear. Dwi'n glyfar a diedifer, mae fi yw'r copar. George Bush yw'r twfsyn sy'n destyn gwawd, ond fos yr rheoli'r ddaear ei ffawd. Seithwch I bendraw ddaear ei satellite sy'n gofyn am ffeit. Cyddo droi ar y byddar. Saesneg I popeth I nhw a Saeson ychaf o amaeth I waith yr rhai sy'n fodlon. Y fodlon I byd yn pregethu'n hunan gyfion. Mae ni sy'n gwybod y cwbl am beth sy'n iawn. Beth sy'n iawn, hynny sy'n iawn. Y llygru a thagu'r byd a'n glefydd. Lladd y mwslemid I gyd a'i crefydd. I'r diawl y McDonald's, cwmni anferth, bwyd diwedd, sglwriol gwaith. I be da ni angen Big Mac a chael Big Llellon ni gael bara brith a ffôl o gawl. Ni yr ydrydiau sy'n allan o reolaeth, obsesiwn am bethau mawr y cyfoeth, yn poeni'r dam am y gwan. Y trydydd byd yn fyd mewn caethiwedd, a'r gledyn bach tlawd dan y fawd. Mae cael falafiaeth yn hynna'n ddinistriol fel unben uchelgeisio. Anthony Hopkins yw'r pseudo-Americanwr, oedd ar ad Barclays Bank, bregethu mawr had y cyfalafwr. Pwydion sy'n eisiau dilyn America I gun-raving loonies. Big, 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 bach, bach, dyna sy'n iach o dedd fus ar gwledydd afiach a Fatos Colorado. Rhowch glod I Castro, Gaddafi a Khomeini am ddeud rhywbeth lle fynd i'r US Army. Bach, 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 gwerth gen I fach na gormod o ormod sy'n tagici a chath. Big, big, big. Countries have no friends but interests. Countries have no friends but interest. Countries have no friends but interest. Countries have no friends but interest. Countries have no friends but interests.